Bahkan ka watée tabaca sejarah dari Sultan Iskandar Muda hingga seterusnya, nyoe berlaku syariat Islam. Nah, jadi dalam hal tersebut, untuk geutanyoe sebagai ureuëng Islam, sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sebagai pedoman kehidupan geutanyoe dalam segala bentuk, hana terkecuali apakah geutanyoe para petani, para PNS, juga para bapak dari Polri dan TNI, dan lain-lain sebagainya. Banmandum nyoe hana terlepas contoh teladan yang taikuti oleh geutanyoe kepada pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka karena nyan Allah neukeubah dalam Al-Quran. Karena Al-Quran merupakan pelajaran yang paling utama kepada geutanyoe. Pakon keu jeuet meunan? Karena watée Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan merupakan sakit, yang sakit nyoe ka merupakan terakhir, artinya di penghujung daripada udeb Rasulullah. Sehingga para sahabat geudatangi para Rasulullah. Watée Rasulullah geudatangi oleh para sahabat, Rasulullah neukheun, "Marhaban bikum, usikum bitaqwallah." Selamat datang kepada kamu, wahai sahabat-sahabat lôn, dan lôn pesan kepada kamu untuk bertakwa kepada Allah. Nyan pesan Rasulullah kepada para sahabat yang watée nyan neujak jinguk, neujak ziarah Rasulullah dalam keadaan sakit. Dan juga dalam riwayat yang lain neukheun, "Wa taraktu fikum wa'idin." Dan aku tinggalkan kepada kamu, wahai para sahabat lôn, dua orang guru yang selalu memberi pengajaran. Dua droe gurée yang selalu memberikan pelajaran. Teuh dua nyan. Yang pertama An-Natiq, yang kedua As-Sami. Yang pertama yang selalu berbicara, selalu berbicara. Yang kedua yang selalu diam. Gurée geuiem sabe-sabe. Ya. An-Natiq teuh yang mana? Yang natiq yang berbicara, yaitu Al-Quran. Al-Quran selalu berbicara. Kapan Al-Quran berbicara? Apabila kita membaca. Setelah kita membaca, bisa mentadabur ataupun memikir tentang, memerhatikan tentang makna-makna dalam Al-Quran. Tetapi dalam mempelajari makna-makna Al-Quran bukan mudah. Bukan mudah, harus dengan ilmu yang kita miliki. Karena Al-Quran itu bahasa Arab. Apalagi Al-Quran yang sangat balaghah dan pada sangat fasahah. Kadang-kadang watée tabaca lagée nyoe, bermakna keu lagée nyan. Harus tahamal, harus tatakwil, adakala tatafwid, dan lain sebagainya. Maka dalam hal tersebut, Al-Quran itu, mempelajari Al-Quran bukan sebanyak mudah. Bukan dalam mentafsir Al-Quran lagée kheun. Karena Rasulullah neupeuingat, "Man fassara Quran bira'yi falyatabawwa maq'adahu minan nar." Siapa orang yang mentafsir Al-Quran bukan didasari dengan ilmu Al-Quran, mulai daripada ilmu saraf, ilmu nahu, ilmu badi, ilmu balaghah, dan lain sebagainya. Apabila tidak tapelajari atra nyan, mungkin tidak. Hanjeuet. Karena meunoe, nyoe contoh yang paling dekat. Neukheun lé Allah Taala, "Rawadathu Zulaikha." Menggoda akannya Yusuf oleh Zulaikha. Artinya, watée Nabi Yusuf, ya, petakheun berada dalam istana, sehingga Zulaikha sebagai ureuëng di istana hai geupike tentang keindahan dan kecantikan pada Nabi Yusuf. Sehingga timbul Disah oleh setan untuk digoda. Maka ditulis dalam Al-Quran, "Rawadathu Zulaikha," bahwa benar-benar Zulaikha yang menggoda Yusuf. Hana ditulis, "Rawadatha Yusufu." Nyan watée tabalik. Pakon hana "Rawadatha Yusufu," menggoda akannya Zulaikha oleh Yusuf. Nah, jadi ada perbedaan tentang makna. Jadi meunan cit hal-hal yang lain. Sehingga dengan demikian, dalam Al-Quran menyatakan bermacam-macam pengajaran, perintah, larangan, dan lainnya sebagainya. Dan yang kedua, yang guru yang mengajar geutanyoe adalah yang selalu diam, yaitu mati. Maka mati nyoe yang selalu diam, artinya yang lain geutanyoe tacok pelajaran daripada kematian, bahwa sesungguhnya hana yang kekal daripada alam dunia nyoe, mandum-mandum akan fana. Kembali kepada dasar, bahwa Allah Ta'ala kepada geutanyoe sebagai umat yang terakhir di sini, yang penghujung, ya, merupakan umat Muhammad yang sangat jauh daripada Muhammad, maka dalam kehidupan geutanyoe, supaya bék meraba-raba, ya, bék oleh geutanyoe kalang kalut, maka neukheun Allah Ta'ala, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Sungguh ada pada kamu, bagi kamu pada pribadi Rasulillah uswatun hasanah, contoh teladan yang sangat baik. Artinya Muhammad nyoe sebagai contoh. Karena pada Muhammad semenjak dari kecil, karena Muhammad nyoe jeuet keu contoh teladan bagi geutanyoe. Watée ubit, watée muda, watée dewasa, ya, dan juga watée ka meukeuluwarga, watée ka memimpin dan sebagainya, mandum pada Rasulullah tersimpan bermacam-macam, yaitu uswatun hasanah. Jadi oleh karenanya, meunyoe geutanyoe tapelajari tentang sirah nabawiyah, tentang sikap perjuangan, perjalanan hidup Rasulullah, han teupancing lagée lawét nyoe tadeungoe, hai lôn hana lôn deungoe, ya, geupeugah lé ureuëng nyang na deungoe bak gurée peue kheun, gurée peue lôn nyoe bak HP, gurée Bugeur putra, Bugeur, ya, gurée Bugeur. Ya, bak YouTube nyan, macam-macam. Beurani jikheun Muhammad nyoe lagée geutanyoe cit. Artinya, pada masa muda Muhammad ureuëng berdosa. Ya, pada masa muda ureuëng berdosa. Lagée geutanyoe berdosa, oh, dudoe geuh, nyan. Nyan sangat jauh dan sangat jauh penyimpangan daripada akidah. Tetapi karena gurée Bugeur nyan ka jipeugah lagée nyan, nyan terserah kepada mereka. Ya, bék takheun, "Ya Allah, nyoe lagée nyan jipeugah kepada Muhammad, bah itak geulanteue, bah itak geulanteue," hanjeuet. Itu hana peureulée doa-doa nyang hana gét. Nah, hanya oleh geutanyoe ka lagée nyan mereka berbicara, tetapi geutanyoe bék. Oleh geutanyoe bék. Jadi dalam hal tersebut, marilah lewat peringatan Maulid di mana-mana, yang paling penting adalah tacok contoh pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah lagée geutanyoe cit, termasuk ureuëng nyang berniaga dalam berbisnis. Tujuan na terjun Rasulullah dalam berbisnis, mencari harta dan lain sebagainya. Cuma ladang geutanyoe ngon ladang Rasulullah beda. Artinya, meunyoe ladang nanggroe Arab, nyoe adalah daripada binatang-binatang ternak. Nyan meunyoe ladang nanggroe Arab. Teuma meunyoe ladang geutanyoe kon binatang ternak. Ya, na cit, tapi kon nyan nyang utama. Geutanyoe na blang, na keubon, na neuheun, na laôt, lam laôt nyan na eungkôt. Teuma di Arab hana eungkôt lam laôt, tan hana. Nyang di Arab hana eungkôt. Peue cit na jih minyeuk. Diyueb ié jih minyeuk mandum. Jadi hana udeb eungkôt meunan kira-kira. Mana na lagée eungkôt di Arab, nyan dimé inoe bak tanyoe, dimé di Thailand, dimé di tempat-tempat yang lain. Jadi Rasulullah dalam berniaga, karena ureuëng hana modal droe, Rasulullah juga berniaga dengan barang göt. Neumé barang dagangan daripada nanggroe Makkah keudeh nanggroe Syam. Óh troh keudeh nanggroe Syam, Rasulullah neupeubloe barang. Lheueh neupeubloe, neubloe. Lheueh neubloe, neupeubloe lom. Ya, neubloe, peubloe, bloe, peubloe. Geutuléh di dalam kitab, "Wa raja'a, wa ba'a, wabta'a, wa raja'a bi ribhin 'azimin." Neupeubloe, neubloe, kemudian watée troh pada watée nyang woe, barang sigoe minggu, adakala sibuleuen, keumbali u nanggroe Makkah dengan keuntungan nyang banyak. Jadi, dalam sistem perdagangan, Rasulullah merupakan orang yang paling ahli. Neuatur strategi lé Rasulullah. Di tanyoe kadang-kadang kon meunan. Dari modal na 10 juta, akhé-akhé watée peugah kamera teuh, hana tinggai 5 juta. Bahkan kadang-kadang siabéh. Tapi Rasulullah tidak demikian. Karena bahwa Rasulullah termasuk orang yang ahli dalam bidang ekonomi. Karena bergerak dalam berbisnis, nyoe memang meunyoe takalon sistem jih na jurus-jurus pula. Ya, meunyoe kadang-kadang teungku na ikot pelatihan dari agribisnis, ipeugah jurus-jurus jih. Na jurus nyoe, jurus jih, dan macam-macam. Yang paling tepat jurus elang. Jurus elang nyoe watée dikalon mangsa jih inoe, han jitreun bagaih. Dan dipantau sekitar-sekitar lagi pian. Nah, sehingga jurus elang salah satu jurus yang dalam bidang ekonomi yang berhasil. Maka Rasulullah terus bekerja dengan demikian. Cuman timbul pertanyaan, pakon Rasulullah berhasil? Ya, bèk jawaban hanya karena Rasulullah ureueng nyang sangat neupeurcaya lé Allah. Bèk meunan ilèe. Ya, harus tabaca ilèe. Pakon Rasulullah berhasil dalam bidang dagangan, ya? Modal nyang neuberikan lé Allah Subhanahu wa Taala, neukheun lé Allah Taala, "Innallaha ya'muru bil 'adli." Allah Subhanahu wa Taala neupeurintahkan baik kepada Muhammad maupun kepada geutanyoe umat bil 'adli. Na mantong, beda cok ujong. Bil 'adli. Makna adil, meunyoe dalam tafsir, geukheun i'ta'u kulli dzi haqqin haqqah. Atau apa nama nyanyi buet raya kan? Ha. I'ta'u kulli dzi haqqin haqqah. Taberikan hak kepada yang berhak menerima. Taberikan sesuatu kepada yang berhak menerima. Meunyoe na jok pukat keu ureueng nyang pula sawét, ho geumé bak pukat. Lé pemerintah geusalurkan pukat. Ada bak pukat tu, nyoe pukat keu ureueng idéh. Ya, ureueng di glé hana peureulèe. Idéh hana peureulèe. Pupuk tajok keu ureueng nyang beuleueh. Bijèh sawét dan macam-macam. Ha, sehingga tatempatkan pada sesuatunya. Meunyoe tatempatkan sesuatu pada tempatnya, tasimpulkan makna adil adalah jujur. Jujur. Beujujur geutanyoe. Meunyoe jujur geutanyoe, ya, nyan tentu saja dalam kehidupan geutanyoe akan mendapat keuntungan dan kemenangan. Tetapi meunyoe hana jujur, nyoe pasti tidak akan mendapat keuntungan. Meunyoe kheun ureueng Aceh, meunyoe sulét keu pangkai, kanjai keu laba. Nyan hana pat beuet. Ya, meunyoe ureueng Aceh ka lheueh geukeubah, sulét keu pangkai, kanjai keu laba. Maka karena demikian Rasulullah, neukeubah lé Rasulullah, lé Allah Taala, yaitu bersikap adil. Sehingga dengan keadilan nyoe secara jujur dalam kehidupan, maka pelaksanaan dalam berniaga, dalam usaha dan sebagainya berhasil, insya Allah. Sehingga juga geutanyoe tacok contoh tauladan pada Rasulullah. Siapapun geutanyoe, siapapun geutanyoe harus bersikap jujur. Apakah geutanyoe sebagai petani beujujur? Ya, beujujur bèk watèe eunteuk ka peunoh ie lam blang geutanyoe, tabuka peuneulah 2 mètè, habéh padé gob jak. Nyan hana jujur nyan, nyan bersikap dengki. Ya, dengki nyan. Sehingga ka korban gob. Teumasok lam bidang nyan, tameukat lagée geupeugah dalam kitab, bék teujadi dalam useuha geutanyoe sifat tadlis. Arti tadlis, sifat peunipuan. Sehingga geupeugah contoh dalam Arab, lé ureuëng Arab dalam kitab, bahwa ureuëng Arab na geupeubuet seucara peunipuan. Contoh, di nanggroe Arab nyang that beurlaku unta. Unta nyoe unta inong nyang paleng utama. Pakon? Kareuna unta inong nyoe ijih eunteuk akan geuprah ie susu. Geuprah ie susu. Supaya ie susu nyoe dikalon lé para peumeuli le pada pandangan, dit pada keunyataan. Le pada pandangan. Watée jikalon, ya, kareuna puténg di unta nyoe ka geucot deungon meuhaloh, sehingga dua lhée uroe, ya, jiplôh, akhirnya jiba keudeh bak teumpat peunjualan, bak geulanggang unta. Óh watée trok keudeh, jikalon lé ureuëng para peumeuli, "Masya Allah, nyoe nyang beutôi." Sehingga padum dua yum, 20 juta, bék lé 20, 25 jibloe. Ternyata apa yang terjadi? Begitu watée diprah ie rabit, kon ie rabit unta, ya. Peucit susu nyang ka meujampu deungon darah, ie. Ie kadang-kadang meujampu deungon darah, susu meujampu ngon darah, dan lain sebagainya. Sehingga terjadi penipuan-penipuan. Maka sebab penipuan-penipuan nyan, adak pih kaya, tapi hana beureukat bila Allah. Teukeudi kaya, cit yatim, item lagée nyan. Hana beureukat bila Allah. Nyan meunyoe rot bidang nyan. Tuan kalon di daerah jih, supaya pada kheun sawét na geuhon, geupeudong moto siteungoh peurjalanan, geupeudong moto, na ie nyan geucok geusiram lam moto. Lôn tanyong keupeue siram ie nyan. Geukheun di ureuëng ba moto. Rupanya cerita jih lagée nyan, supaya na meutamah geuhon. Meunyoe siton bunoe idéh, meutamah lom. Meunan cit ureuëng ba batée kora. Kamoe dari Paya Bakong umpamanya, ya, mé batée kora. Kemudian bak binéh moto, ya, bak binéh dam nyan susun-susun. Watée ka tasusun, kalon lé ureuëng bloe. Ha, lé ureuëng nyang bloe, oh ma, le that-that. Padahai lhée kubit jeuet lhée kubit siteungoh bahkan. Jadi, nyan kheueh cara-cara nyang lagée nyan nyoe geularang dalam agama. Sehingga penipuan merupakan sesuatu yang terlarang dalam agama. Yang geuanjurkan adalah bersikap jujur. Cuma dalam hal tersebut, nyan cara-cara nyang lagée nyan nyang neupeubuet lé Rasulullah, jeuet keu peungajaran bagi geutanyoe, jeuet keu contoh teuladan bagi geutanyoe. Beugisoe, geutanyoe soe nyang na peuet nyan? Tatanyong droe keudroe, beugisoe nyang cok contoh teuladan bak Rasulullah. Sambungan daripada ayat, "Liman kana yarjullaha," bagi ureuëng-ureuëng nyang meuharab akan Allah. Artinya menggantungkan harapan kepada Allah. Meunyoe ureuëng hana menggantungkan harapan kepada Allah, hana pasai. Hana punya rencana dia nyan untuk mengikuti jejak-jejak Rasulullah. Hana punya rencana. Cuma meunyoe ureuëng nyang meuharab Allah, menggantungkan harapan kepada Allah, pasti gobnyan akan geucok. Cuma dalam menggantungkan harapan kepada Allah, peue nyang harapan? Harapan nyoe le nyang taharapkan Allah. Peumudah rezeki, bulan, buleuen, dan macam-macam dari doa-doa yang kita sampaikan. Yang kesimpulan doanya, hasanah fid dunya, hasanah fil akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nyan kheueh nyang oleh geutanyoe dalam harapan terkumpul pada kata-kata tersebut. Talakée pada Allah kebahagiaan dunia dan juga kebahagiaan akhirat, dan juga terhindar daripada api neraka. Jadi, dalam kehidupan geutanyoe yang berkenaan dengan harta, ya, juga talakée berbahagia. lewat harta nyang tamiliki, beu harta nyang mamdoh, artinya harta nyang halal, terhindar daripada harta nyang mazmum, harta nyang dicela oleh agama. Maka tentu saja harta nyang halal, maka jih merupakan harta nyang terpuji dalam agama. Manyang cit meunyoe sekira jih harta nyoe nyang hana halal, nyoe adalah nyang geucela dalam agama. Maka nauzubillah kepada geutanyoe lakée meulindong pada Allah pada golongan nyang kedua ataupun daripada harta nyang tercela. Kemudian kebahagiaan geutanyoe di dunia. Kebahagiaan geutanyoe di dunia juga tidak terlepas daripada neupeugah lé Rasulullah. Peue kheun Rasulullah, "Kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, walam takun rabi'an." Walam takun rabi'an. Geutanyoe beuna sebagai ureuëng nyang alim. Beualim. Ya, man alim ngon hana tabeuet ya si. Ha. Al-ilmu bit ta'allum. Ileumé neupeugah Rasulullah dengan ta'allum. Ileumé dengan belajar. Hanjeuet geutanyoe ngon tahi troh ileumé. Hana. Kon hana sama sekali, na, tapi meusoe-soe. Ya, meusoe-soe nyang neubri lé Allah Subhanahu wa Taala. Dalam saboh-saboh generasi mungkin na meusidroe dua droe. Nyang nyan dudoe generasi akan datang leubeh lagée nyan. Mungkin lagée nyang akan diberikan oleh Allah. Kemudian, ileumé nyoe dengan tabelajar. Watée kana ileumé, nyoe hanjeuet tom, hanjeuet hana seumeubeuet. Sabab geutanyoe watée kana ileumé beujeuet keu mualliman, beujeuet keu ureuëng peurunoe gob. Nya, bék teuh geutanyoe hana tatem peurunoe gob. "Man katamal ilma mal'un." Neupeugah Rasulullah, soe nyang som ileumé geulaknat lé Allah. Bék teubayang oh geukheun laknat watée tajak bak jalan. Cikok aki teuh lagée gurok ruda tangen, cikok ruda tangen. Kon meunan. Adakala itak lé geulanteue, kon meunan. Ya, ladôm teubayang oh geukheun keunong laknat daripada Allah, bak tajak-jak itak lé geulanteue, jipok lé moto dan sebagainya. Makna geulaknat nyoe kadang-kadang sempit dalam bidang ekonomi. Neupeusempit Allah hana neupeumudah. Kadang-kadang dalam kehidupan geutanyoe hana merasa ketenangan, hana merasa ketenangan dalam rumah tangga, hana merasa ketenangan dalam masyarakat, dan lain-lain sebagainya. Hana tasadari lé geutanyoe. Padahai bagi geutanyoe nyang ka peugét, nyang ka teungku-teungku, beutasadari nyoe, "Man katamal ilma mal'un." Maka hanjeuet tom ileumé. Oh, watée jak beuet hana soe bantu ureuëng. Hana watée jak beuet hana soe bantu geutan geuh. Nyang penting hasil. Ka jak beuet, ka berhasil. Watée ka berhasil, terus taberikan. Rasulullah watée neuutus Muaz bin Jabal u nanggroe Yaman untuk menjadi gubernur di nanggroe Yaman. Sampai neukheun lé Rasulullah pada Muaz, "Ya Muaz, la ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun minad dunya wa ma fiha." Ya, nyoe Teungku Abati payah ingat beutôi. Ya, la ay yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairun minad dunya wa ma fiha. Sungguh neubri peutunyok lé Allah Subhanahu wa Taala sidroe mantong manusia deungon wak geutanyoe. Bék takheun lé. Sidroe mantong na santri inoe seureutôh droe. Sidroe mantong berhasil, khairun minad dunya wa ma fiha. Leubeh gét daripada dunia dan asoe-asoe dunia. Coba taperkirakan. Dunia dan asoe-asoe dunia. Bék lé dunia. Aceh nyoe ci tapeubloe sigoe. Tapi bék neupeugah-peugah bak Bapak Nova, nyoe keuneuk peubloe Aceh. Oh, na peubloe Aceh. Tapeugah perkiraan. Tapeugah perkiraan Aceh padum yum. Oleh nyan nang rakyat-rakyat jih tapeubloe. Ya. Meunan cit fasilitas peue nyang na lam nanggroe, minyeuk segala macam, tambang nyang tamai, kubloe. Le that-that. Tapi gohlom na ukuran seumpama uap geutanyoe seumeubeuet, akhirnya teupeutunjok sidroe. Maka dalam hal nyan, óh taingat lagée nyan. Ya, óh taingat lagée nyan. Abu di luwa angén. Ya, abu di luwa angén, donya meunan cit nyata watée lom Abu Samalanga. Padum reutôh boh dayah di Aceh. Padum reutôh boh balai pengajian, baik di Aceh Utara, Aceh Timur, bahkan Aceh Teumiet, dan lain-lain sebagainya, sampai pesisir barat. Luweue le that-that. Dumna teupeutunjok ureuëng, teupeutunjok lom ngon awak ureuëng nyan keupada ureuëng laén. Amilan begitu keudeh. Nah, jadi dalam hal tersebut, nyoe merupakan sunnah yang paling mulia, buet yang paling mulia. "Man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amilaha ila yaumil qiyamah." Sibarang kasoe nyang peugah saboh sunnah, nyang sunnah nyoe, sunnah nyang gét, nyang hasanah, nyoe akan mengalir pahala kepada ureuëng nyang peubuet nyan sehingga hari kiamat. Man amila hingga hari kiamat. Geutanyoe umpamanya masyarakat hana taseumeubeuet. Nyoe lagée nyoe indah teumpat ka lheueh batu. Ilôn lôn bayangkan nyoe baroe watée geupeugah lé uroe nyoe, keubeutulan pih meurumpok. Geujak, rencana geujak u dayah. Dayah Luwa Angén. Paih meurumpok ideh bak rumoh Abu Kuta Krueng. Rumpok bak rumoh Abu Kuta Krueng. Lôn peugah, peue nyang peureulée peugah, peugah. Peugah cit nyan, nyan, nyan. Alhamdulillah gét, insya Allah. Lôn bri watée uroe nyoe. Karena hana watée untuk ukeue ka padat laju. Jadi, lôn peugah nyoe resmi nyoe, alhamdulillah. Ya. Jadi, dalam hal tersebut, nyoe geutanyoe ka taberbuat lagée nyoe. Berarti masyarakat geutanyoe di sinoe. Nyoe merupakan sunnah yang sangat baik, yang mengalir pahala hingga hari kiamat. Jadi, oleh karena demikian, nyoe bagi geutanyoe nyang mampu seumeubeuet, seumeubeuet. Hana mampu seumeubeuet, bantu. Bantu ureuëng seumeubeuet. Hana mampu geutanyoe seumeubeuet, tabantu ureuëng nyang seumeubeuet. Dan bagi geutanyoe nyang seumeubeuet, bék salah-salah langkah. Nyoe droeneuh Teungku Peureulak ka resmi uroe nyoe sebagai pimpinan dayah di droe. Dan alhamdulillah, hana payah neupike keu masalah teumpat-teumpat nyang ka, hanya teumpat ka lheueh dipersiapkan. Cuma neuatu mantong cara seumeubeuet-seumeubeuet. Sehingga teknis jih nyoe bék neucok sikap peraturan lagée dayah Luwa Angén ilée. Nyan hase. Nyan baru sikap daripada dayah Luwa Angén, ureuëng-ureuëng dari militer jeuet tapeugah pendidikan ini, ya. Artinya harus sikap tegas segala macam. Ya, Bapak Kapolsek jak keudeh. Ikut meunyoe masyarakat biasa, meunan kira-kira dan biar jak. Nah, kemudian dalam hal tersebut, alhamdulillah, nyoe merupakan rahmat Allah keu droeneuh. Hana terbayang. Bék lé droeneuh, kamoe mantong hana terbayang droeneuh nyoe ka resmi sebagai pimpinan di daerah. Sementara meunyoe di Luwa Angén mantong le that nyang di ateueh daripada gurée-gurée droeneuh nyang mantong, artinya masih menatap, nyang kheun istilah ureuëng droeneuh, menatap di barat. Ya, menatap di barat, kapan waktu akan dipindah, dipindah. Tapi dalam hal nyoe, droeneuh ka neubi, nyoe merupakan rahmat Allah dan saboh kemuliaan yang diberikan. Jadi karena demikian, bék oleh droeneuh lagée lôn peugah bunoe, bacut persoalan-persoalan ka angkat tangan, angkat kaki, ka angkat tangan. Ya, jih si pakai jaroe, lakée idin, tidak boleh. Nyoe lakée idin, na idin, hana idin untuk berangkat nyoe Datuk, Teungku Imum ni dan seluruh masyarakat. Meunyoe geulakée idin kon bak droe, bak lôn. Harus idin bak lôn, lagée lôn peugah bunoe, ho neucok ni, lôn cok lôn puwoe keudeh. Lôn puwoe keudeh Luwa Angén, mampu neucok ngon moto ambulan. Nyan meunan kira-kira jih. Artinya harus woe teumpat lom. Nah, jadi dalam hal nyoe, alhamdulillah. Mudah-mudahan meunyoe hubungan gét geutanyoe, nyoe bola listrik, pakon rayeuk hu bola listrik. Karena hubungan gét ngon meusén u Sigura-gura, jadi, ya, gét hubungan, maka gét hu. Teuma meunyoe sikira jih instalator listrik nyoe, idéh ka keunong pakai, ka keunong glantir, dan macam-macam, nyoe hana lé. Ada kena bola ka rusak. Hana kan hana gét hu. Maka dalam hal nyoe, hubungan keudéh tetap terjalin dengan nyang gét. Sehingga dalam kehidupan geutanyoe, dalam kehidupan geutanyoe bermasyarakat, nyoe ilmu masyarakat harus neubaca, neumeurunoe, dan juga Teungku Imum neupeurunoe. Artinya meunoe, nyoe droeneuh ka neuduek inoe sebagai pimpinan. Ya, nya sebagai tugas seumeubeuet. Nya seumeubeuet sagai nyoe. Sehingga permasalahan nyoe Pak Datuk, Pak Geuchik, Pak Teungku Imum, nyoe neuingat, nyoe peusan Abu. Peusan Abu, walaupun lôn nyang sampaikan, sidroe-droe nyang ka menjadi pimpinan dayah, nyoe bék gadoh jak bak khanduri. Nyoe pantang. Malam nyoe khanduri sinoe, malam singoh khanduri sideh, nyan hanjeuet. Nyoe bék beungéh ngon masyarakat, kadang-kadang barokon teubiasa lagée nyan. Nyoe hanjeuet lé. Meunyoe ka sayang that cit keupada Abati, geutanyoe masyarakat, kadang na hal nyang peureulée neusampaikan. Artinya perlu, artinya keinginan kadang-kadang. Meunyoe siap daripada Teungku geuteurimong, artinya kadang-kadang peureulée neubeuet. Karena bunoe kun aliman au muta'alliman, atau belajar sebagai pelajar. Pelajar nyoe hana meusti nyang muda, nyang tuha juga. Geutanyoe minal mahdi ilal lahdi. Belajar nyoe dari ayunan sampai ke liang kubur. Wajéb tabelajar. Karena dengan tabelajar nyoe, tabelajar ilmu tauhid, tabelajar ilmu fiqah, ilmu tasawuf dan sebagainya, ilmu akhlak, perlu dalam kehidupan. Pakon terjadi bermasalah-masalahan? Karena lhée boh iéleumé nyoe hana dalam dada. Hana iéleumé tauhid, hana iéleumé tasawuf, hana iéleumé fiqah. Sehingga terjadi permasalahan, permasalahan hukum-hukum. Sehingga taanggap biasa-biasa, padahai ka meucot. Nyang keujeuet geupeugah lé Imam Ghazali, "Al-fiqhu wa tarikun fi fusulil khusumah, fi faslil khusumah bil fiqhi." Jalan untuk menyelesaikan persoalan dalam kehidupan masyarakat adalah dengan ilmu fiqah. Hana kriminal-kriminal lé lam masyarakat. Bapak Kapolsek dan jajarannya geuduek santai-santai mantong. Hana terjadi permasalahan dalam bidang sabu-sabu. Kenapa? Ke masyarakat ka muphom. Ka muphom bahwa sabu-sabu itu geularang dalam agama. Sangat-sangat geularang, merusakkan generasi-generasi. Ya, sangat merusakkan. Sehingga meunyoe apabila sadar hukum, bapak daripada Kapolsek dan jajarannya duek biasa-biasa mantong. Geujaga-jaga bèk tamong ureueng pungo lam gampông, nyan na kira. Teuma meunyoe seukira jih ka na ureueng meukat nyan, ka ureueng piep nyan, kan ka payah geujaga. Bunoe jih geujaga ureueng pungo biasa, nyan payah jaga ureueng pungo nyan teuma. Nyang payah, karena beutasadari bahwa geukheun lé Az-Zubaidi di dalam Ittihaf Sadatul Muttaqin, kheun Az-Zubaidi, "Kullu lahmin," apa dia kheun? "Kullu nabati la yahrumu illa ma yuzilul aqla." Tiap-tiap tumbuhan tidak ada yang haram, semuanya halal. Kecuali yang merusakkan akal. Yang merusakkan akal. Allah Ta'ala neubri keumuliaan kepada manusia dengan hiasi akal. "Laqad karramna bani Adam wa hamalnahu fil barri wal bahri wa razaqnahu minat thayyibat." Geubri rezeki nyang gét-gét lé Allah. Ka tapajoh nyang hana gét. Ya. "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Geuciptakan geutanyoe dengan paling indah, muzayyanan bil aqli, geuhiasi dengan akal. Maka dengan wak tapiep atra nyan, tapajoh atra nyan, ka turun daripada derajat geutanyoe manusia kepada derajat binatang. Artinya binatang tidak punya akal. Sehingga ureueng nyang ka terjebak dalam narkoba nyang berbentuk nyan, Nyoe ka turun daripada derajat binatang manusia kepada derajat binatang. Aléh wa kampanye jih, kampanye Panamas. Panamas kan peugah kampanye waktu jihnyan hana lé. Nyang pernah ituléh di Panamas, susah jadi manusia. Ipeugah gamba bu. Artinya beujeuet manusia nyoe keu bu. Nyan hana peue pike nyoe, tipèk di ureueng kamkai, bak-bak kiô, spanduk, tarék spanduk. Nyan kampanye kok pabrak. Watèe ka jeuet manusia keu bu, bah, baru seunang awaknyan. Jadi dalam hal nyan, tajaga. Meunan cit dalam masalah segala bidang yang berkenaan hukum. Berkenaan dengan hukum. Umpamanya, bunoe nan tuan duek keu nan teungku imum. Ka lheueh masjid, ka lheueh, karab lheueh ni. Nah, jadi jinoe peudong Jumat pat bak meunasah. Kan pacik beurandeh ni. Bak meusi beurandeh bak meunasah meuseujid. Nyoe, oh, idéh. Meunyoe peue status dusun, peue ka status gampông. Gampông asli nyoe gampông nyoe pat bak kahanan peudong Jumat. Hai kamoe saboh pemukiman saboh. Pani meunan. Geutanyoe ureueng beuet. Harus tapelajari, tapeugöt pengkajian. Watèe masa, saboh masa beurajin mata udép Abu Tanoh Mirah. Bak beuet-beuet di balèe, meutheun surah teuntang wa likulli qaryatin hukmuh. Sehingga troh Abu Tanoh Mirah watèe nyan geuceuramah di panti balèe, oleh panitia geuharapkan lôn singoh beuna pajoh khanduri ngon Abu di rumoh, saboh rumoh. Akhirnya peue nyang teujadi singoh beungoh, watèe pajoh bu, lôn duek blah reudéh, Abu rot noe. Lôn tanyong bak Abu, kiban na surah Abu, wa likulli qaryatin hukmuh. Deungon lantang Abu neukheun desa. Jadi meunyoe meunan setiap desa beuna peudong Jumat Abu, nyoe. Setiap desa beuna peudong Jumat Abu, nyoe. Dua goe lôn tanyong. Man pakon hana Abu fatwa, hana itanyong peue fatwa. Oh, meunan. Jadi hana muphom nyoe. Meunyoe ka itanyong, wajéb fatwa. Meunyoe hana itanyong, hana peureulèe fatwa. Hana muphom. Rupanya watèe teubaca kitab Hayatul Usul, nyang inan muphom. Dalam Hayatul Usul kayaknya, watèe diistifta, baru tafatwa. Jadi akhirnya luwoe lôn sampaikan bak Abu. Rupanya Abu Tanoh Mirah nyang geupeugah bahwa surah wa likulli qaryatin hukmuh, setiap saboh gampông wajéb peudong Jumat asai memenuhi syarat. Jadi dalam hal nyan Abu mupakat ngon Allahyarham Abu Panton. Nyoe kheun Abu Panton. Meunyoe ka nyoe cok keusimpulan, meunyoe meunan jurusan laôt, jurusan Seuludon nyoe urusan lôn. Jurusan keudéh Wateuh dan keunoe Aceh Timu, nyan urusan droeneuh Abu Langét. Gét, singoh uroe nyoe bekerja sama. Pakon? Karena berpedoman geukeubah dalam kitab, apabila ada ahli qaryah 40 droe nyang sempurna. Makna sempurna inan ureueng agam. Oleh nyan beumeurdeka, oleh nyan beuistiqamah ataupun mukim, bermukim. Nyang keupeuet, yaitu gobnyan ureueng ka mukallaf. Lazimathumul Jum'ah, lazim peudong Jumat. Lazim peudong Jumat. Geukheun lé Syekh Kalbi, "Wa yahrumu 'alaihim ta'tiluha wa in fa'aluha fi ghairihi." Hareuem ateueh ahli qaryah, hareuem ateueh ahli qaryah peukosong gampông daripada Jumat. Nyoe geutanyoe ngon kakèe mah, keucontoh macam nyoe lôn peugah nyoe, nyoe kon lôn peumusti. Karena bunoe peugah beuet, maka lôn surah, surah kitab. Ya, hana politik-politik, baru hana. Ya. Ha, kon na tujuan nyoe. Ada dalam kitab, dalam Kalbi geupeugah lagèe nyan. Hareuem ateueh ahli qaryah peukosong gampông daripada Jumat. Wa in fa'aluha fi ghairiha, walaupun takerjakan Jumat pada tempat lain. Tateubiet daripada sinoe, tajak keudéh Beurandeh, tajak keudéh u Tualang Cut, dan lain sebagainya. Huköm jih hareuem. Jadi, awak taingat hareuem, ka meucéh cok ragak hareuem, inan hareuem cit. Ka meucéh kheun keu gob hareuem. Wak hana peudong Jumat, hareuem. Man dalam gampông nyoe kadang-kadang hana trok 40 droe, na trok 40. 700, masya Allah. Meunyoe 700 ka padum thon ka wajéb. Ka padum thon. Jadi, Teungku Imum, ha, nyoe pura-pura nyang babin teuh. Uroe Jumat nyoe, ha, uroe Hamèh ka jiharap balik meubasan. Ya, ha, peugah di keumimbar hana that jih ri. Nyoe ata, nyoe ata meja nyoe, beuna kursi bak keudong. Bak apa? Bak geuduek, ata dua keubah. Ka uroe Jumat nyoe hareuem peudong Jumat lé. Cukôp trép geutanyoe ka hareuem. 300 boh kaka geupeugah. 300 takali dua, bèk takali lhèe. Meunyoe takali dua berarti 600. Meunyoe takali lhèe, nyang ka wajéb Jumat 900. Hikmah paleng rayeuk. Awai mandum meudawa, meudawa. Ya, mandum hana cocok, hana cocok. Tetapi watèe geukalon hasil jih, setiap qaryah saboh huköm tersendiri, bak gampông lôn tuan, gampông bak dayah inan, gampông Kulingkang. Meunyoe na jak, jak seumayang Jumat, anggota masyarakat na 200 droe, leubeh kureueng, nyang wajéb Jumat. Meunyoe na jak sekitar meu-15 droe. Nyang laén ho, kana idéh bak na paté anoe, idéh kadang-kadang teungoh Jumat, idéh khatib berkhutbah dan macam-macam, ureueng nyoe peuék ju anoe lah. Pabila krueng peuék moto, nyan ban. Tapi han cit kaya. Nah, jadi dalam hal nyan, hana ureueng jak bak Jumat. Tetapi begitu ka di dalam Jumat, dalam jumlah 200, 199 droe hadir Jumat. Keu contoh barang sidroe hana. Aneuk beutadun han beungèh. Hai, pakon hana neujak bak Jumat? Gohlom lôn jak, Abi. Kan kadang malèe hana bajèe jubah, karena masjid kamoe bajèe putéh mandum. Ureueng dayah na 2000 geujak keunan kan bajèe putéh mandum. Ya, ka lagèe Masjidil Haram tadi. Kan ka masalah bajèe. Gohlom lôn jak. Meunyoe lôn jak, pat bayeue lagi, lôn jak. Sampai aneuk roh nyoe ka 10 thon leubeh kureueng, han geujak. Tapi meunyoe masalah derma untuk masjid, nyan geupeugah di panitia, pak panitia, hana masalah. Bèk pike lôn hana ikot rapat, hana, ilôn neucok keusimpulan jih, padum nyang geuboh lé Abi dum nan ilôn. Meusti lôn neuboh 5 juta, geuh nyan 5 juta. Lôn boh 10 juta, geura 10 juta cit. Tapi nyang han geutem, jak bak Jumat. Ha, nyan keu contoh barang. Jadi dalam hal tersebut, nyoe berkisar dalam masalah hukum. Dan oleh karena wajib taamalkan. Ya, artinya, Datuk, Teungku Imum, jadi perangkat desa, ayo musyawarah, pakiban. Ya. Nah, oh, masalah umpamanya meragukan, ya, upaya pasti disampaikan, ya, sampaikan dan lain sebagainya. Jadi sangat-sangat penting dalam kehidupan geutanyoe supaya geutanyoe benar-benar ureueng yang beribadat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Dan yang merupakan satu hikmah dengan na pendidikan-pendidikan nyang lagèe nyoe, sehingga aneuk geutanyoe, generasi geutanyoe nyang takeubah generasi nyang terbaik. Karena dalam Al-Quran geupeugah, "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة." Geupeugah lé Rasulullah, neuprediksi oleh Rasulullah. Rasulullah neuprediksi dan diawaikan, maka akan ditinggalkan di kemudian hari oleh generasi-generasi yang أضاعوا الصلاة, yang mereka menyia-nyiakan salat. أضاعوا الصلاة bermakna ditinggal total hana kerjakan sembahyang. Adakala memang na kerjakan, akan tetapi kan total dikerjakan, tetapi tidak didasari dengan ilmu. Jadi oleh karena demikian, maka nyoe kheueh untuk taselamatkan generasi geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe, cucoe-cucoe geutanyoe lewat pendidikan. Maka talakée kepada Allah Subhanahu wa Taala, beuneubi lé Allah Subhanahu wa Taala istiqamah. Artinya terutama sekali pada pimpinan beristiqamah. Teukeudi umpamanya ku hana pun pajoh. Ya, watée ka teuseubut inoe hana mubreuh pih, hana tabantu. Cara diam-diam neutelepon, "Abi, nyoe lôn ka 3 minggu ka deuh." Bah na payah jak keudeh. Lôn yue jak, lôn yue Teungku Ayub cok breuh pat lam umpang, ya puwoe, ya jeuet keu Teungku Rusdi. Beutôi tingkat nyan bèk malée. Kadang-kadang jak peugah bak Teungku Imum malée, bak Datuk malée, bak Teungku malée. Ya, bèk hana malèe, bèk teuleuek. Ya, tetap pertahankan. Ya, ka deuek, ka deuek. Meunyoe Abu Rawang, Abu Rawang nèk Bapak Azman. Ya, ulama terbesar di Aceh Timur. Ya, Abu Rawang. Watèe peresmian dayah Darul Huda Langit, neukheun lé Abu. Nyoe lôn peugah bak droeneuh, ya, karena bahasa lôn panggil keumudoe. Lôn peugah bak droeneuh, Teungku Mak Daud, syarat seumeubeuet cut pruet. Cut pruet. Artinya bèk beuteundeuk. Bèk peue nyang meuripa, beuteundeuk. Nah, artinya meunan cit peugah bak mi. Man peugah lé mi, ilôn hantom pernah beuteundeuk bak ureueng chik. Baroe jih hana teundeuk jinoe. Nyoe ka ngon lôn ka siap teundeuk, mana na siap lagèe nyan. Nah, jadi beusiap. Jadi oleh karena kan, insya Allah. Taingat geutanyoe dalam contoh dalam taimah, "Haitsuma tastaqim, yuqaddir lakallahu najaha fi ghabiril azman." Sekira-kira geutanyoe istiqamah meunurot buet droeneuh, Allah akan mentakdirkan kepada geutanyoe kemenangan dalam segala zaman. Fi ghabiril azmani, sepanjang zaman. Kira-kira geutanyoe istiqamah, tetap pendirian geutanyoe pada prinsip seumeubeuet, masalah belanja apa yang ada, beuna kana, nyan Allah akan mentakdirkan kemenangan bagi geutanyoe sepanjang zaman. Nah, jadi dalam hal nyoe, nyoe paling penting. Nyan modal yang terakhir yang menuju pada droeneuh sehingga bèk timbul masalah-masalah. Nah, jadi mudah-mudahan nyoe kheueh yang dapat ulôn sampaikan pada kesempatan yang singkat nyoe, di mana terdapat kekurangan dan kekhilafan dan bermacam-macam, nyoe ulôn tuan lakèe meu'ah. Nah, leubeh-leubeh dalam penyampaian mungkin 3 tahun hana that teratur. Jadi kesimpulan yang kita sampaikan pada uroe nyoe, yang pertama, dalam kehidupan, dalam segala bentuk kehidupan, geutanyoe petani, geutanyoe PNS, geutanyoe ureueng laôt, geutanyoe ureueng keubon, geutanyoe macam-macam. Contoh pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Modal yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada Rasulullah, "Innama ya'muru," ya, apa? "Ya'murullah bil adl," ya'murullah, memerintah oleh Allah, "bil adli," dengan keadilan. Artinya bersikap jujur dalam kehidupan. Yang kedua, pesan kepada Abati yang ka geujuluki sinoe, ya, sebagai pimpinan sinoe, nyoe kepercayaan yang luar biasa. Yang neupeutimang nyoe adalah atra Allah. "In tansurullah yansurkum." Nyoe tabantu Allah, Allah neubantu geutanyoe. Inan peugangan geutanyoe. Tabantu Allah, taseulamatkan generasi-generasi. Generasi teuh, generasi Islam. Sehingga aneuk-aneuk muda, aneuk-aneuk miet beukana akidah, ya, yang kuat dalam jiwa, dalam jiwa jih. Nyang meunyoe bicara tentang nyan, le that panyang lom. Kemudian yang terakhir, kesempatan yang sangat mulia kepada geutanyoe masyarakat untuk geutanyoe tapike, tadeungoe, tacintai kepada tempat nyoe dengan bermacam-macam cara. Oh na hal-hal yang keliru, taselesaikan dengan gét. Dan yang paling penting lom, bèk sagai-sagai Teungku pimpinan dayah nyoe neuajak lagèe buet Teungku Imum. Jadi Teungku Imum, droeneuh sebagai Teungku Imum dan droeneuh pih aneuk lôn cit, ya. Nah, jadi harus nyan, meunyoe sikira meulanggeh nyoe, meulanggar droeneuh keunong, keunong cit. Meunyoe meunan ku, kan? Nah, jadi droeneuh Teungku Imum aneuk lôn cit. Nyoe ka tertib droe, nyoe Teungku Rusdi sebagai adik droeneuh. Nah, jadi apabila na hal-hal nyang jeuet, nyoe beucepat neubi informasi supaya bisa geutanyoe atasi. Sehingga meunyoe apabila ka krek-kroh, hana galak geuli seumeubeuet, ka galak geujak meulaôt, ya, na taatu cara nyang laén. Ya, dan hanjeuet hék that ureueng nyang tapeugah haba, tapi droeneuh lé kamoe peugah haba, droeneuh peubuet-buet droe, nyan jeuet. Nah, jadi mudah-mudahan nyoe kheueh kesempatan yang sangat mulia diberikan oleh Allah Taala kepada droeneuh dan juga kepada masyarakat di sinoe untuk mendidik generasi-generasi di masa akan datang, sehingga betul-betul bukan generasi yang adha'us shalah. Peucit generasi yang iqamatus shalah, yang melaksanakan sembahyang, tentu saja yang lain-lain terus akan berjalan dengan baik. Hanya demikian, amin ya mujibas sa'ilin.